Kwale Kongo nembamba ngeyi ngume ke tumuganga nzembya tonde munenge vuidi ngumbya oyetenga mulio kwa didi ikubula lyakondwe ya mutu adidi kashowa wetangwa zenga mwawe mu ntangwa makala mekanda lyakuwa basi mamu lo manika itwa didi bila kashayi luzengene kingana gakuchinje bakishige kwa ndio yao bakishige kwa ndio tutonde abo wenda bwana kutokana nao ya lungu kuma ndio kawaida oito mitaka eto mpaka ngia kumfilu wa uke ndio ngakwe leko ndio ndio faida sabukele msisana mana ndio mtitabu ndio kuingana ndio mlingana kwenda sasa rudi waona kuza huko vinge diamu mbona ngayo mbizi bete kumaza twele kashina ngalo mona elengo muzulumizi kuma yene nabo bao akakaleka akatomba kala kunujua uke yao tutanjuta tunaya oau o babobeli yebu tusikidisidi kwa kuna tekutadiambo banatandwa fa atu sala ke lumbu tu sala kang kia osono o unu sala kang eketu ke kan ke sai sapambu tata wantu ko lu kia kile lumbu tu kikalo mamu ke kina peke ngufi o unu dia de ke kina kia kenda ko bo o unu dia de oi dia oi mona dia oi yangonde ikuzi kalendari ndio kitakatifu dia 7 kikala kanoni dia 7 ouru dia 9 dia 7 abodwe abe kuendanga bendai dongo zaka ngapokora tukwenda fona tukona fwana ambuta tanga nipo ndio munga wa kanga na chokolo Minikina o luka kifungo kamaza eshaboko dia 7 uno no kwila kuna fungo ko ndio kama mama kwa kadali tulikuwa shukidi ngeke kange ngemushi bana totel numungalo akanga ngachoko ke baba mambo kangi la ko samuel paulo impore dia ke dia 7 zebe nombuta omambu kala kansho yake jano balidito mwana bonde ko batesema ngakolo babake mambu mo mejie tango bakana oya baya to bawizana nga iwa bateka kuizana ya unzolo bana iboshibe bulenzo ibokele masika ye yenengwa wale nami onge vice president ke kuizana e ministre odi kuzavua vuandila luteka kuya nteno zolo Wewe utakini sekanda diadi. Kedie noko yidie. Yidie. Si walwa shwago lwatalange na sangu yayi. Sino sta incompetent. katula Lushenu bangu tomara Medina. Eto wudikanda die. voilà Ze fokuna utakajino babako bo. Makabo. okay zero kwa mtakile kikalo mambo agezu group bokele katika nko kikakila kwani ke mama tukangilie aya abatoko mama kumedi tuvovele ndio ukosona kama vile kwa nyumba makangwa kala tuzemu atama dikangi umbali kutuiza bwana dikangi iyo tuvai katuvai etango kwenda mnangombo wake ngulu kwenda everybody uwa huko lulomba na sisa ngulu yemo lomba yuko kela mpaka akazo mbebe na malenda Siapa dia beli bos? Dia yang kamu dulu batalian.
Denoko. Nani noma ni kunikuzi? Nani ngwanya khadanzo kesa? Umono ndukwame wa utongwane. Ikulu bokelanga kinkaka. Meso tombe kikilu ketutoma monanga. Bulukanga diam. Kediku ketumona o kangu vuende ambazi tumaka. Oh, yo bulukwenda. Yo ketukwenda. Ketwa jingo. Ketwa jingo. Yeto ketuzaidia. Yo bulukwenda. Yo bulukwenda. Baba kelubulanga. Uwa diaka mangwidi diaka. Malandi landi. Lomba na jisali. Kelufodi akako ingade lututadila kazadu banga engonde kutwini enda ngondo lofuidwa oke ngako pangu lambila oba taketa toma mona kesi koko lumbulo lufuidi kike lumbulo lwake omwana dibonga afwanga kwa izo funi nanga mwana dibonga kuluma yokaya wabe. Oh no, dodo ko leze bo tutonde. Tulambira wambangu bafu. Yoko ba. Konge shi. Inamo kuone katuko mamu alulwa dibebe. Tumle kambala na ba. Kambala bilto kambala. Kambala na ba. Tuma o mo sibengo. Ase. Ala taka uwa tambazi kwa uwa. Kebo kwa